mba'éichapa peime hína, jaharei hína hese ñane mbo'epýre. Ha ko'ág̃a jahecháta hína teroja. Teroja ha ikatu avei ja'e téra irũ. Téra irũ. Téra ha'e hína hajépa tero ha sustantivo. Ha téra irũ he'ise hína guaraníme hajépa adjetivo. El adjetivo viene a ser la palabra que acompaña al sustantivo. Ha upévare hína ápe jaguereko hajépa he'i ñandéve. Teroja ha'e hína pe ñe'ẽ hajépa omoirũva terópe. Mba'eva'erã omoirũ chupe? Ohekome'ẽ hag̃ua térã omoteĩ hag̃ua. La palabra que le acompaña al sustantivo. ¿Para qué? Para poder calificarlo o para poder determinar. Entonces, para que nosotros podamos reconocer correctamente adjetivos en guaraní, al igual que en lengua castellana, también tenemos que conocer los sustantivos. Porque si acompaña a un verbo, entonces va a ser de otra categoría gramatical, no va a ser un adjetivo. Si es que acompaña a un verbo, entonces se va a convertir en, una, en un adverbio. ¿Verdad? Y nosotros lo que queremos es reconocer en esta oportunidad adjetivo, teroja. Ha upéicharamo jaikuaa porã va'erã. Tero ndi oho va'erãha, tiene que acompañar a un sustantivo. Néi, ko'ág̃a jahareívo hína hese jahecháta ápe hajépa mba'éichapa oñemohenda umi teroja guaraníme. Cómo se clasifican los adjetivos en guaraní. Ha jaguereko hína hajépa ko'ápe jajesarekohápe hína teroja tekome'ẽva. Upéva hína España ñe'ẽme ha'e adjetivos calificativos. Entonces, teroja tekome'ẽva adjetivos calificativos. Péa ha'e hína hajépa pe ñe'ẽ ohekome'ẽva terópe. Es la palabra que califica, que indica su cualidad, que indica la cualidad del sustantivo. Es la misma cosa en guaraní. He'i hína ñandéve mba'éichapa pe tero ohekome'ẽ ja'e guaraníme, nos indica su cualidad. Jaguereko hína upépe techapyrã, óga. Upéva ha'e hína sustantivo. Mba'e ja'e pe ógagui? Porã. Entonces, porã viene a ser el adjetivo. Ajépa. Óga porã. Óga sustantivo, porã es el adjetivo. Entonces, casa bonita. Mitã, mba'éicha hína pe mitã? Akã hatã. Niño travieso. Mitã ha'e hína tero ha akã hatã ha'e hína pe teroja tekome'ẽva. Mymba, animal. Ñarõ, bravo. Ajépa. Upéicharõ, mymba ha'e hína pe tero ha ñarõ ha'e hína teroja. Mymba ñarõ ha'e hína hajépa animal bravo. Ha upéicha jaguereko hína upépe hajépa teroja tekome'ẽva, guaraníme ha España ñe'ẽme avei jahechakuaa hag̃ua. Ko'ág̃a ñag̃uahẽma jahecha hag̃ua hína teroja moteĩva. Ha ijapytépe oĩ hína ambue teroja avei jahechátava. Ko adjetivo demostrativo apytépe hajépa jareko hína jahecháta, vamos a ver muchas clases todavía. Teroja techaukarã, techaukarã. Mba'e upéva he'ise adjetivos demostrativos. Ha mba'e upéva ohechauka, ohechauka hína moõpa opyta umi tero. Indica el lugar o la distancia donde se encuentra el sustantivo, la persona, el animal o las cosas. ¿De quién? Del interlocutor, ¿verdad? Puede ser tanto de ausencia o de presencia. Quiere decir de ausencia, ¿verdad? Cuando no vemos, mencionamos pero no vemos. En guaraní, entonces, ja'e hína upéva tovakegua ha tovake'ỹgua. Tovakeguápe jahecháva. Mombyry jepe oĩrõ ñandehegui jahecha hína. Ha tovake'ỹgua katu ndajahechái, ajépa. Ha guaraníme oĩ hína pe teroja techaukarã ha'éva hína. Tovakegua ha tovake'ỹgua, adjetivos demostrativos de presencia y de ausencia. Ja'érõ ko o ko'ã umía jahecha, ja'érõ ko mbarakaja o ko'ã mbarakaja jahecha hína, ja'érõ pe vaka o ã vaka jahecha avei. Ja'érõ hína amo vaka, amo kure térã katu ja'e umi kure jahecha. Ha umía guaraníme ja'érõ ko o ko'ã ha'e hína este, estos. Pe ha'e hína ese, estos, estas. Umi o amo ha'e hína aquel, esos, aquellos, aquellas. Ajépa. Entonces hína, jahechava'erã upépe que lo que tiene que indicar es la distancia, ¿verdad? ¿De qué? De aquel sustantivo, ¿verdad? Porque sabemos que el adjetivo es la palabra que acompaña al sustantivo. Teroja moteĩva upéicharõ he'iva'erã hína ñande moõpa opyta hína umi tero, ajépa. Ko'ápe katu jahechátama hína teroja mba'éva. Péva hína ha'e España ñe'ẽme ja'éva ñande adjetivo posesivo. La palabra, ¿verdad?, que indica quién es el poseedor, nos da la idea de pertenencia, de posesión en cuanto a qué, al sustantivo. Pe teroja mba'éva he'i hína ñandéve, ohechauka hína ñandéve mávapa ha'e hína pe tero jára, máva mba'épa hína upéva upe tero, máva mba'épa hína pe ao, máva mba'épa pe óga o pe mymba o pe sapatu, máva mba'épa hína pe kuatia, he'i ñandéve mávapa ijára, ajépa. Ha jaguereko techapyrã ápe, che ao, mba'e upéva he'ise? Mi ropa. Nde róga, mba'e he'ise upéva? Tu casa. Ha upépe jaguereko hína pe por armonización nasal jaipurúva nde o ne. Róga, por ser una palabra oral, entonces oipurúta hína pe teroja mba'éva nde. Ha memby, por ser un sustantivo nasal, oipurúta hína hajépa ivevuimivéva pe teroja mba'éva, ha'éta hína ne, ja'éta upéicharõ ne memby. Tu hijo o hija. La misma cosa sapatu, nde sapatu, porque ñe'ẽ sapatu hína ha'e jurugua ha kasõ ha'e tĩgua, upéicharõ ja'éta ñane kasõ, ore sy, pende túa. O ikatu ja'e aramboha, upépe jaguereko hajépa que es una palabra nasal, upéicharõ ja'éta pene aramboha, hajépa, vuestro o vuestra almohada. Ha upéicha jaipurúta jahávo umi teroja mba'éva guaraníme. Jahechava'erã ko'ãva ojojuguaitereiha hína térã ranguéndi, hajépa, ojojuguaitei hína pronombre-ndi. Mávandi ohova'erã ha'e hag̃ua hína teroja ohova'erã tero ndive, he'iva'erã he'i hag̃ua ñandéve máva mba'épa hína pe tero. Ko'ápe jaguereko avei teroja papára. Ajépa teroja papára ha'e hína pe España ñe'ẽme ja'éva chupe adjetivo numeral. Ha mba'éva hína la adjetivo numeral? Ha'e hína pe teroja, pe ñe'ẽ ohechaukáva ñandéve mboýpa térã mboyhápepa oĩ hína pe tero. Entonces, traduciendo al español nos dice que son aquellas palabras que nos indican la cantidad o el lugar que ocupa el sustantivo. Siempre hablamos del sustantivo, no estamos hablando de otra categoría gramatical. Upéicharamo, ha'e ikatu ha'e hína che mbohapy ryguasu. Entonces, hablo de tres gallinas. Adjetivo acompaña a sustantivo. Irundy kuña, cuatro mujeres. Poha tendápe opyta pe mitã. En el quinto lugar quedó el niño. ¿A quién me refiero? Al sustantivo niño. Mitã. Entonces, de esa manera se utiliza en el guaraní el adjetivo numeral, teroja papára. Ha ko'árupi katu ñañag̃uahẽtama jahávo ipahápe ha jaguereko ko'ápe teroja kuaa'ỹva. Kuaa'ỹva, upéva hína ndajaikuaaporãi hína, ndojehechaukapáiva ñandéve. Upéva ha'e hína España ñe'ẽme pe adjetivos indefinidos, que es la palabra que determina el sustantivo pero de una manera general, de una manera vaga, nde'ipái ñandéve, ajépa, nde'íri ñande exactamente pe ñande jaikuaaséva. Ha upévagui guaraníme héra hína teroja kuaa'ỹva, ha'e umi ñe'ẽ ndohechaukapáiva ñandéve pe terógui hína, nde'ipáiva ñande mboýpa oĩ. Ajépa, he'i ñande heta, pero ndajaikuaái pe hetápa ha'e hína diez, cinco, tápa ha'e hína cien, ndajaikuaaporãi. Ajépa, oĩ heta óga he'i ñande. Ndajaikuaái pe heta ógapa oĩ hína diez tapa, oĩ hína cien tapa, oĩ hína mil. Hay muchas casas. Nos dice de una manera vaga o general. Upéi jaguereko pokã mymba, pocos animales. Ha mboy piko hína la pocos? Peteĩ, mokõi, mbohapy, mboy ndajaikuaaporãi. En forma general, en forma vaga jeýnte. Ha he'i ñandéve oimeraẽ ava, cualquier persona. Pero cualquier persona de cuántas personas. Entonces, por eso es, ¿verdad?, adjetivos indefinidos, porque nos da la pauta pero no nos dice en forma exacto cuánto. Entonces por eso se llama en guaraní teroja kuaa'ỹva. Ko'ápe ñag̃uahẽvo hu'ãme hajépa ko ñanembo'epy teroja rehegua, ko ipahaitépe peguereko hína peteĩ kuaapy'anga, péa hína España ñe'ẽme ja'e chupe mapa conceptual. Upéva hína la mapa conceptual peteĩ herramienta hína. Mba'e'arã jaipuru péva? Jaipuru hína péva ñasintetisa hag̃ua, ikatu hag̃uáicha por medio de una imagen ñasintetisa, ñamombyky. Entonces, todo lo que dijimos acá, ¿verdad? Dentro de esta clase se sintetiza en este mapa conceptual. Kuaapy'anga. Péva ko kuaapy'anga ikatu petopa peẽ hajépa pe kuatiañe'ẽ oguerekóva hína guarani ha España ñe'ẽme héra hína Consultor Práctico de la Gramática de la Lengua Guaraní, péa hína Editorial Arami oguenohẽva'ekue ary 2010-pe. Ha upépe ikatu hína pehesa'ỹijove hajépa kuaapy ñande ñame'ẽva ko péva ko curso rupi ha petopáta upépe hetaiterei mba'e ikatúva pemoñe'ẽ peikuaave hag̃ua ha ikatúva hajépa ovale peẽme pene rembiapohápe, pene mbo'epýpe térã katu pende rekohápe ára ha ára. Ápe upéicharõ jahecha ko kuaapy'angápe hajépa teroja jaguerekoha hína hajépa tekome'ẽva ha moteĩva. Ha pe moteĩva apytépe jaguereko jey techaukarã, jaguereko mba'éva, jaguereko papára ha kuaa'ỹva. Pe techaukarã apytépe ha'ehaguéicha peẽme ñañepyrũrõ guare jaguereko tovakegua ha tovake'ỹgua. Pe tovakegua hína ja'érõ ñande pe, amo, umi, ha tovake'ỹgua katu ja'e aipo, aipo mymba. Che ha'érõ aipo mymba, che ndahechái hína pe mymba. Oĩ mombyry chehegui, ajépa. Upévare ja'e chupe la de ausencia. Ha péicha ñag̃uahẽ jahávo ipahápe ko mbo'epy teroja rehegua ha opyta peẽme ajépa tembiaporã ikatúva peẽ pejapo og̃uahẽ porãve hag̃ua peẽme ko mbo'epy ha ikatu hag̃uáicha pehecha mba'épa pemoñe'ẽveva'erã ikatu hag̃uáicha pendekatupyryve guaraníme pehóvo.